o'xshatarman oq ko'ngilni, tartilib chiqqan söygü tügmenidan. Eçildi dep qarayman qizil gülni, oq ko'ngil odamlarning söygenidan. Niyeti bakmaz nepke her ne qilsa, ahlichin odamlarning almisaqdin. Oq ko'ngil emaslarning qalbi xuddi yo'rimas uyga o'xshar jin chiraqdin. Oq ko'ngil oq bulutqa qalar o'xshab, berelmez ba'zi chaqda algi yomg'ir. Sayisi düşüp durar amma başqa, keltirib hiç bulmasa canğa huzur.